Үтүө күнүнэн сайдам санаалаах сахабыт дьоно. Эһиги күөх экран нөҥүө бүгүн чэппиэргэ эйгэ дьиэ кэргэн аллаах биэриитин көрө олороҕут. Буоларын курдук ыытааччылар Свинобоевтар дьиэ кэргэн биһиги хас чэппиэр ахсын көрөөччүлэрбитин кытта көрсүһэрбититтэн олус үөрэбит, ону тэҥэ долгуйабыт да диэххэ сөп. Оннук биһиги бэйэбит даҕаны эдэр ыал буоламмыт быһыытынан буоларбыт быһыытынан элбэҕи билэбит, оннуттан бу экран нөҥүө эһиэхэгэ эмиэ туһалаах буолуо диэммит эрэнэбит. Ааспыккаттан саарын кэлэн ийэтин кытта Екатерина Дмитриевналыын сүрдээх үчүгэйдик кэпсээн барбыттара. Оннук истиҥ кэпсэтиилэр, элбэх туһалаах сүбэлэр баар буолаллар. Онон биһигини кытта бииргэ буолаарын диэн ыҥырабыт. Бүгүн оттон биһиги биэриибитигэр айар куттаах, дьон хараҕын далыгар сылдьар ыаллар кэлэннэр ыалдьыттыахтара. Онон бу биэрии эмиэ бэрт туһалаах уонна сэргэх буолуо диэммит эрэнэбит. Ол курдук көрсүөххэйин доҕоттор, бастакы ыалдьыттарбытын Сахамин уонна Розалина Файрушина. Ырдаҕаны ырдаҕаны күүппүтүм Күн тахсар Тулабар Сарсырдаҥҥы таммахтары оонньотор Арай мин, арай мин соҕотох Архатыҥ, архатыҥ анныгар Эйигин, эйигин суохтаммын Өргөр туругум Күөрэгэй, чыычааҕый, Көх халаҥа, көх халаҥа дьурулуур сибэкки, күндеки, сарсырдаҥы таммахтары оонньотор. Арай мин, арай мин соҕотох, архатын, архатын анныгар, эйигин, эйигин суохтаммын, эрдэ туругум. Арай мин, арай мин соҕотох Архатыҥ, архатыҥ анныгар Эйигин, эйигин суохтаммын Өргөр туругум Эрдэ туругум. Ол курдук биһиги эйгэбитигэр тиийэн кэллилэр саха маанылаах ыала Сахамин уонна Розалина Файрушина. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Розалина, Сахамин, оттон эһиги бу айар, тутар, биллэр-көстөр ыаллартан биирдэстэрэ буолаҕыт. Эһигини оттон биһиги студияҕа ыҥыраммыт бу оҕо иитиитин, дьиэ кэргэҥҥит туһунан билсиэхпитин баҕарбыппыт ыраатта. Ону оттон сөбүлэһэн кэлбиккитигэр махтанабыт диэххэйиҥ. Аха. Бастан туран оттон билсиһиттэн саҕалыаххайыҥ. Дьэ бу эһиги дьиэ кэргэн ыал буолбуккут хас сыл буолла? Биһи дьиэ кэргэн быйыл ыал буолбуппут 12 сыл буола номнуо. Үс оҕолоохпут, икки уолаттардаахпыт, улахан уолбут 11-дээх, кырабыт тоҕустаах уонна кырачаан кыыс оҕоломмуппут, кини билин икки саастаах. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буолабыт. Дьиэ кэргэн. Чэрэ аҕа баһылыга, аҕа баһылык Сахамин, чэрэ бэйэн тусунан кэпсээ, уол оҕолору хайдах ииттин, хайдах бэйэн көрүүлээххиний, баһаалыста. Отон соһуччу ыйытыы буолла. Сразу, да? Тутатына. Оттон оҕо иитиитигэр оннук туох туора били профессионаллар, били үөрэтэр, такайар дьонно буотахпыт буолаа Биһи улаана устунан дьиэ кэргэммитинэн оҕолорбутун бэйэбит иитэбит, бэйэбит улаатыннардыбыт. Мин төрөппүттэрим Тааттаҕа олороллор. Вот онно улаана холоро дьиэбитигэр олорон эрэ эһээ эбээ маннык олорсон көрөр киһитэ суох диэн. Ол иһин оҕолорбутун олох маннык хоннохпут анныгар таһдьаммыт кып-кырадахтарыттан Этэҥҥэ улааттылар диэхэ уолаттар. Бастакы хардыыларын ол холура ханна эрэ концерт гримерка оҕолбуттара диэби курдук. Ол иһин постоянно курутун тэҥҥэ дьаһадьабыт. Вот онно улааны биһитини кытта сылдьаннар элбэхтик айылҕа сылдьабыт, араас дойдулары кэрийэбит, онно барытыгар илдьэ сылдьабыт. Ол иһин билигин кинилэр мин өйдөөн көрбүппүнэн маннык биһи харахпытынан эмиэ көрөллөр уонна айылҕа кэрэтин кэрэхсиир маннык туохтаахтар буолбуттар. Олоттор уже намно улааттылар. Улаатан, тоҕустаах оннун биирдээх. Көмөлөрө элбэх буолуо дии. Ынырык буолаа Даже оттон бэйэлэрин били балтыларын иин көрсөллөр түөт буолан көрөбүт кыра оҕону дии курдук. Онно вот ийэлэрэ буоллаҕына оҕолору полный били күннээҕи расписаниеларын толорон кэбиспит эрдэ. Ол иһин иккиэн футболга сылдьаллар. Музыкальная школаҕа школаҕа үөрэнэллэр. Үөрэх таһынан. Гимнастикаҕа былырын сылдьыбыттара уонна элбэх. Онно школа. Туох маннык бириэмэлэрэ суох. Сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри барыта режимынан. Иллэҥ бириэмэ баар буоллаҕына. Иллэҥ бириэмэ суох. Бэрэбиллэргэ диэкин. Ото чотугар олох бары оҕону таһыы, күн устата күҥҥүт хайдах ааһарый? Отолиен бу ыксыы олорор оҕолорбутун ылаары. Билии футболга хадьалар диэбиккин. Ото мин именно тох атын училатаха графика титин дии. Бастакы класстан барыахтарыттан бу билигин төрдүс, онно үһүс. Бэһис, онно төрдүс класстар. Улаата музыкальная школаҕа кинилэр хоровой отделениеҕа үөрэнэллэр, онно төрдүс класстар. Онно эмиэ оскуола курдук, били кружок курдук буолбатах. Элбэх пати сольфеджио билэллэрэ буола дьоннор. Ону таһынан футбол эмиэ кружок курдук буолбатах, эмиэ футбол оскуолата күн аайы буолар дьарыкта. Улаата футбол кэнтэн музыкальнай школаҕа сылдьаллар. Ото үөрэнэ хаалбыттар бэйэлэрэ. Оннотон мин оҥоробун графиктарын таһыытын оттон аҕалар. Үлэм оҕо таһыыта. Билигин буллаана өссө массыына элбэх була уулуссаҕа пробка бөҕөтө. Ол иһин билигин олох оскуолаттан футболга, футболтан дышыыга эрэ диэн бириэмэлээхпит. Вот, уонна өссө үһүс киһибит быйыл Абилинаҕа диэн десакка барда. Оҕолоох ыал буолан онтон Десак диэн үчүгэй. Сырдыттын киэһэ. Киэһэ эмиэ ылыахха наада умнубакка хойутаабыт. Уолаттар буллаана дьиэҕэ олох сүүрэ сылдьаллар. Маннык биһиги хаһан олорботтор. Оннук уолаттар А мин өйдөөн көрбүтүм һэ бу холобур хатыр быйыл хаҥа өйдөөн көрдүм. Оҕолорбун оскуолаттан ылаллар хаһан даҕаны маны хааман иин тахсыбаттар һэ. Куруутун аһаах солдаттар курдук барта били тахсын кэлиҥ бар онтука үөрэнэ албыттар. Ол иһин били олох наар үүрүнэн онута бээлэр оннук тэтимҥэ үөрэммиттэр. Оту биһин уонна иитиибит кытаанах оҕус били икки уолаттар буолан били уол уол курдук ииттэхпитти. Мин уруккаттан ыйытафым наһаа баҕарар. Ханна билсибиккитий, хаһан билсибиккитий дьэрэ? Би биһи билсибиппиттэн биһи Саха Викторияҕа үлэлээтэҕим дьэрдэ. Диджей курдук где-то өр баа үлэлээбитим. Онно улаан артыыстар ырыаларын аҕалар флешканан ырыаны аҕалаллар, эдэр дисканан. Онно сүрэхтиир маннык туох үгэс баар этэ. Ол иһин постоянно маннык көрсөҕүн, кэпсэтэҕин баһы курдук. Ол иһин ону кырдьан эрэ билсэҕин буллаа дии. Ол иһин китинчэ бастаан ийэлэрин кытта билсибиппит. Ол онно концерт дискотын сүрэхтииригэр Иреналыын, Розалиналыын кэлбиттэрэ интервьюга. Вот онтон ыла билсэбит. Вот 2008 син ылаах буолуо. Ыраатта. Эттейн. Хаһан сэҥээрэ көрбүккүнүй дьэрэ? Сэҥээрсии хаһан буолбут да? Биир табаарыспыт сольный концерт буолбута. Онно били концерт кэнниттэн туох буолар дии фуршет чааһа. Еще байтык олорон кэпсэппиппит. Вот ол кэнтэн. Оччолорго мода мода курдук этэ. Ол кэнтэн ыла. Эрчим ол бастакы концерт уһулаа китинчэ. Сэргалларга. Сөп. Ото дьэ икки уол оҕо кэнниттэн күүтүүлээх кэтэһиилээх кыыс оҕо. Дьэ кыыс оҕо олох былаан быһыытынан уонна атын буолуо иитиигэ дьэ хайдах эбитий тэҥнээн көрдөххүтүнэ. Былаан быһыытынан кэлбитэ дуу? Оттон оннук былааннаабатахпыт. Ол гынан баран кыыс оҕо кырдьык уол уол оҕолортон олох атын. Хадэр олох били олохпут маннык били нуччалатаха красками да оонньоот атын өҥнөрүнэн диэбит курдук наһаа үчүгэй. Уолаттар балтылар наһаа сөбүлүүллэр. Оҕобут сахалыы кырсаада диэн ааттаах. Кырсаада диэн Олох ураты ааттаах. Ураты. Хана даҕаны истибэтэх. Ааппыт ата дии сибэкки туга буолар. Ким аатын биэрдэ? Аҕата. Бэт. Сунтаарга, Горнайга, уонна ти хоту улуустарга үүнэр сибэкки буолар. Кырсаада диэн маннык бэйэтэ туох роза курдук уонна оранжевай. Аты уолаттаргыт кимне кимне ааттаахтары? Уолаттарбыт планын Тимур уонна Тристан диэннэр. Аны улаана билиин хайыы дьон муун түттэрин туолаларын хаҕана эрдэттэн били ааппытын улардан көрүөххэ баар. Ото ол гынан баран били туох курдук эмиэ ылыныахха хэппыллаа дии эмиэ псевдоним курдук. Эмиэ хадара харыстыыр курдук диһатан. Билин булаати уолаттар футболга куорат иһинэн эрэ буолбакка холоро бу хабар э Иркутскайга бараартыбыт, Сочига күрэхтэһэ бараартыбыт, ол иһин хайыылар атын дьоннор көрөн соһуйаллар. Тоҕо тоҕо Ивановтаргытый тоҕо Серега Сережаҕытый диэбит курдук били сылдьан эрэн наар ону били подсознательно тукуйдуу дьаананы. Мин эмиэ ону тукуйдуу дьон. Бээлэрэ билиэхтэрэ. Ото оҕолор хайдах ылыныахтара эбитэ буолла? Ити туһунан кэпсэтээҕит да билиҥҥэттэн баҕар уларытыахпыт игин диэн. Кэпсэтэбин, постоянно этэ сылдьабын. Онно примерный ааттарын талан биэрбитим, онно хайыыллар. Түбээлэри көрүөхтэрэ. Отон ыйытыылар баар булааччылар уолаттар отон сахалыы оҕолорбут уопсайынан сахалыы итиилээхтэр, сахалыы хаҥараллар, ону таһынан сахалыы ыллыыллар. Ол иһин били бэйэлэригэр эмиэ сахалыы аат чугас буолуо диэн. Туйах хатарааччылар да буолуохтарын сөп буолла дии. Отон сценаҕа ыйын ыллыыллар. Үчүгэй. Кылыстыбаттар. Айар үлэ бастакы миэстэҕэ турар дуу, хайдах дуу? Чэ, маннык үчүгэй арыйан кэпсээн эрэ үчүгэй бады. Айар үлэ. Иккиэн холобура иккиэн айар куттаах ыал буолар былакка. Урбааннан неме дьарыктанааччы. Дьэр онну эмиэ кырдык сэгэтэн кэпсээн эрэ. Би отон маннык тугунан атыы эргиэн эйгэтигэр үлээбитим ыраатта. Кытайы кытта үлээбитим олох ыраатта 2012 сыллаахтан буолу. Ол бириэмэҕиттэн таможня хабыллар, аһыллар диэбит курдук, ол иһин ол ыккардыгар үлэлии сылдьыбытым. Хаһан даҕаны мин маннык туспа маннык атын эйгэҕэ үлэлиирбин сырдатааччым суох. Атын туохтарга Дьоннор билбэттэр даҕаны. Билбэттэр, Бу ыллыырбыт таһынан мин ону маны үлэлиирим онор элбэх диигин. Ол иһин олох көрдөрбөппүн ону. Көрдөрөр наадатуох дии саныыбын уонна бу ыллыырбыт биһиэнэ бу дьиэ кэргэнинэн бу бэйэтэ кэлбитэ. Биһи маннык Аһыл туруорумматах. Киэн ыллыахтаахпыт, иннин тукуйдаабатахпыт, аан бастаан оттон араас-араас ырыһыттар буолан сылдьыппыт. Оннук же кэргэннии буолан сылдьыппыт. Онтон кэнники ити проекттар биһитинэ холбоотулар. Онтукабыт тэбиитэ улахан, дьон маннык ыҥырар улахан, уонна үксүгэр билин элбэх свайбаҕа ыллыыбыт, наар ыҥырыыга сылдьабыт. Вот онно улаана маннык ыллыыр туохпутун наһаа бастакы туохха күөҥҥэ таһаар хатаабаппыт. Хобби курдук. Хобби курдук аха. Ото хобби да курдук. Хим биртэн дьиэ кэргэн бир бастакы. Местата миэхэ холобур дии оҕолорум, дьиэм, дьэ ол барыта бастакы миэстэҕэ ол кэнниттэн эмиэ ырыа. Түбүк элбэх. Ким була хаддара маннык уларыйыы кэмигэр сылдьабыт биһиги бу творчество эйгэтигэр тойтахына барытын конкурстарга барытыгар кытынныбыт, араас конкурстар барытын кыайдыбыт, эфир бөҕөтүгэр сырыттыбыт, ол иһин биһи маннык били олох баҕаран тураммыт холоро кэлбэппит. Атын дьон артыска тохтобул курдук ким биир баар буолар быһылаах. Тии хаҥаттан хаҥаны көрдөөн, аратыҥҥа боруобаланаары. Оннук буолуон наада дии саныыбын. Той тахана биһи уонна үчүйдүк бэйэбит бу кэм үчүгэй кэм кэллэҕинэ олох үчүгэй концерт туруорукпут дии саныыбыт. Диэн үчүгэйдик концердиэхпит ол кэнтэн творческай билэ сынньалаҥ ылыахпын баарым. Аны Сахамин өссө атын көрүүн арыллан кэллэ буолаат режиссерство этте. Быйыл ытын Ирина Фарюшина айар киһэтигэр режиссер быһытынан үлэлээтиҥ. Үрдээ үчүгэй кэнсиэртэтэ дебиһи дьыбыппыт. Астыммыппыт аҕай олох ураты. Хаһан даҕаны көрбөтөхпүтүн көрдүбүт диэххэ. Ол туһунан. Итинник эҕэрдэ бөҕөтө кэлэр. Биһи бэйэбит консердээппит курдук. Улахан үлэ бардаҕа диэн. Үчүгэй, оннук улахан үлэни ыыттыбыт. Онно биһи эрдэттэн бу бэйэбит консербитин, бэйэм сольнай концердэрбин бартын бэйэм режиссердан кэлбитим. Ол иһин кыракый опыт баар, биир туоххана туруохтааҕын билэбин буоллаа дии. Ол иһин уонна били үчүгэй сыһыаннаах дьоннор кэлэннэр маннык алтыстахтарына иэйиим арыллан кэлэр кинилэргэ. Олох күүскэ арыллар. Миэхэ үчүгэй сыһыаннаах, миэхэ итэҕэйэр дьоннор баар буоллахтарына олох тух бар өйүм толкуйум барыта кинилэргэ баран хаалар. Ону ону хатаан тохтотор кыаҕым суох, ону иһин таһаарыахпын наада. Ол иһин Ирена концерын биһи июльга эппитигэр бу уже июльга же сразу концерын концепциятын барын токуйдаабыппыт. Уонна августан хаҕалаан мин идеяны этэбин Розалинаҕа кини улаана хайыыр били красотатын, кэрэйгэтин, чараас били моменнарын ин бартын маннык туруоран биэрэр. Табыллар табыллыбат диэн, ону кытсы Сэргэлээх уоттара культура киинэ улаана статичнай. зал. Тухтан түспэт, тахсыбат, экран хамсаабат диэбит курдук. Ол иһин ол онтон сиэттэрэн төһө кых баарынан холобура сыананы уларытан оҥордубут. Вот онон Ирена бэйэтэ оттонна өрөһөт быһыытынан чугаатык арылынна. Икки таҕар турда уонна олох били ис-иһиттэн арыллан билин уже гастроллу сылдьар бэйэтэ соҕотох. Ото дьэ итини токуйдуохха, итини бартын олоххо киллэриэххэ диэтэххэ дьэ элбэх оҕолоох ыалга иһин бир бириэмэ наада. Дьэ итини эһи хаһан быһаарсаҥҥыт бу олоххо киллэрэҕитий дьэ? Ханнык кэмҥэ? Оттон ити олох хаамыытынан бара турар. Онно тиэппитин курдук ити урбаан эйгэтэ ол бириэмэҕэ түһэн биэрэр. Биир күскүн ылаҥҥын консервгэ быраҕан кэбиһэҕин, оччоҕуна биир өттүн түһэн биэрэр диэбит курдук. Ол иһин оттон ол туох диэн ылсыбыппытын 100% толоруохтаахпыт диэн консервгэ түстэхпит дии. Ону идеятын бастаан ол биэрэбит, онтон дьоннору булабыт. Ол дьоннор уже бэйэлэрин хайысхаларынан үлэлииллэр. Вот онтон холобура Розалина Хадьанара буллаҕына уопсай тугун көрөр били тас көстүүтүн, концерт көстүүтүн, Ирена хайдах таҥастаах буолуохтааҕын, хайдах прическалаах буолуохтааҕын, инде курдук сүбэлээн-амалаан биэрэр. Onun таһынан өссө Дмитрий Петрович Коркин түһүлгэтигэр эмиэ үлэлэстин дии. Билигин үлэлии сылдьабыт, үлэлэстибит аха. Бу Дмитрий Коркин улахан бу международный турнир буолла дии. Араас дойдулартан кэлэллэр, онно улаана концертный чааһын маннык хайыыбын көмөлөһөбүн. Оттон режиссерство уонна били киирии тахсыы түтүн полностью били туруоран берем. Ити эмиэ улахан көрдөрүү буолар диэн мин хайдара сыаналыыбын. Олох эйиэхэ атын эйгэ буолла дии, спорт эйгэтигэр. Атын дьоннор, атын масштаб. Оннук буолла. Онон үчүгэй баатыгыттан үлэн ситиһиилээхтик түмүктэммитинэн эҕэрдэлиибит. Онтон иһин биир киһи санаата өрүүтүн биир тэҥ буолбат дии. Киһи көрүүтэ иһин биир атын-атын буолуон сөп диэхиэхэ инник түгэннэр баар буолаллар да. Ини хайдах бииргэ биир санааҕа биир санааҕа дьэ. Эрэтинэрда. Ол баар бэҕуллаа дии. Упсана хас биирдии ыалга миһанаабар барыта биир кэм үчүгэй буолбата буолуо. Биһиэхэ миэтин баҕар дьон көрөрүгэр били хаһан эрэ телевизорга көрөн ыларыгар баран наһаа үчүгэй курдук көстөрө буолуо. Көрөөччү оннук көрөр буоллаа дии. Үчүгэйин эрэ көрдөрөр Оннук буолуохпут буоллаа дии. дии. Ол гынан баһын биир баар, уонна мин санаабар это дьиэ кэргэн диэн үлэттэн тахсар иһин биир өйдөһүү, бэйэ-бэйэни истии, ол баар буолуохтаах курдук 12 жыл. Ну, кэнники бу ханааппытынан идеальный дьиэ кэргэн диэн хоҕо эбит. Били куруутун куруутун били бэйэни маннык тухтааһын диэн бар. О, аҕа хоҥутар диир эһи көрөрүн эмиэ тиһэ олорор булух. Дии эмиэ. Оннук буоллаҕына сайдыы барар буллаа дии. Сайдан иһэҕин. Били үктэлтэн үктэлгэ бэйэбээҕин маннык хайаҥын. Үөрэтэҕин им буллаа дии. Бэйэбээҕин үөрэтиэҕин дии. Истиэхтааххын диэн онно. Биир булаана били хадыры үрдүнэн баайда кыдьабын. Били токуйдууру мин этерей мин бары биһи оннук бу паала. Үһэнэн сылдьар. Онтон кини аллараанан киирэр онно бу буолуохтаах, буолуохтаах. Ини сыыһэттин, маны сыыһэттин, ити кинини кытта хайдар. Онто хитерсен биэри онно тахсар буллаа. Иккиэн үһэнин көтөһөр тахатынаттан дии. Оло үһэнэн сылдьам. Олох били ырааҕынан ону үһэнэн көрөбүн. Оннук мин эмиэ. Сөп, оттон биир ыйытылаахпыт сөп Уолаттаргытыгар дьэ, уолаттар оттон биир мэниктииллэрэ, бараллара, кэлиэхтэрин баҕарар саастара эмиэ чугаһаата да буолуо. Онно дьэ саамай ким күүскэ тутарый диэбит курдук. Бэрээдэги диэ. Бэрээдэги. Сокуону диэбит курдук. То биһи чааһынай дьиэ олорор сөп. Куорат таһыгар ол иһин кинилэр ылдаҕына маннык бу куорат киинин курдук били площадкаҕа таххан хаалар кыахтара суох. Ол иһин кинилэр онно опыттара да суох. Бу оскуолаттан таххаллар онно опыттара суох. Хоолу да туоруур улаханнык туохтара суох. Наар массыынанан тиийиллэ сылдьаллар. Ол иһин сылдьыахпытын баҕарабыт дииллэр. Ону оскуола кэнниттэн кыратык сүүрбэ мүнүүтэйэн хаалан онньууллар. Оттон бэйэлэрэ сылдьалларыгар тоҕо хааччахтыыгытый? Самостоятельно. Ото бу быйылгыттан аһа хаҥардыы опсунан та эрийдэх бэйэтэ били икки сменанан үөрэнэр буоланнар ото табыллыбат этэ. Маннык хэп. А так билигин уже улахан уолум бирдээх, кырдык подростковайдан иин баҕарар быһылаах. Аха тугу эрэ бэйэтэ туспа дьиэн баҕарар, били наар куруутун быраатын дьэһдэр буллаа дии бэйэтэ оҕотохойун хоһугар, инди куту чэнник түгэннэр бааллар. Тон истиэххэ наада диэханыбын эмиэ оҕону били наһаа нуччалатах игнорируйдаабакка баҕатынан. Уолаттар ордук ийэлэригэр чугастар. Аха, миһана бараннык. Ата кыыс оҕо дьэ аҥаатын олох баһылыыр быһылаах. Эриллэн баран сылдьар. Оннук буолла. Киэһэ кэллэхпинэ киэн хатабыт, олох маннык атахпыттан көхсүбэр диэри Кини бараларыгар оннук. Миэхэ оннук убайдарыгар эмиэ иннигир хатааста сылдьар. Өссө биир кыз дьэ, миэхэ икки кыз баар. Хаҥаран эрэр кыралаан. Гениал бынныр буолан. Асан ин аҕарды биир икки. Социальный сеть көрдөхөннүк. Сөп. Чэ, оннуттан туох Туох үгэстэрдээх идэ дьиэ кэргэнинэн эһиги? Үгэстэргэ кириэххэ. Үгэстиэ. Ото уопсанан тиэппиппит курдук биһи барытын бииргэ гынабыт дии, курутун бииргэ сылдьабыт. Уонна хаама сөбүлүүрбүт диэн таһырдьа халыйда даҕаны халлаан туохха айылҕаҕа тахсарбытын аа билибит. Дии, кыдьык даҕаны ыалдьыттарбыт наар бары айылҕаҕа сылдьаллар. Айылҕаны ыныртык сөбүлүүбүт. Оҕолор эмиэ кыра эрдэхтэр таһырдьар буоланнар бэйэлэр уже ирдиир көрдүүр буолаллар. Хаһан барабытый, кэлэбитий уонна биһи үгэспит диэн саас аайы күөх ньургуһуннаах күөх ньургуһун үүнэр сирин билэбит. Биһи мин дойдубар аха биһи мин дойдубар Хантаарга оннук ньургуһуннарга улааттаҕым дии мин. Саархай ботах күөх. Саархай ботах күөх. Манна куоракка биир сиргэ баар. Ол биһи сирбит диэн. Ото хат кырдьык дьиэ кэргэнинэн тиийэн ону саас аайы көрөбүт. Олох тыллан таххарын хаартыскаҕа түһэбит. Ону оҕолорго били туох курдук. Барыта маннык саһархай иһэ ол быыһыгар биир-икки чэ маннык баар буолаат ол онно били күрэх курдук биллэрэр ким бастакынан булбут иин диэбит ону миэхэ тэһэллэр ахан тэнник кыра-кыра туохтар үгэстэр уонна наар айылҕаны уопсан билир ыаллар үчүгэй Ону таһынан онно тухха саас булаана таахпыт хаски олонон хатаахлыыллар уонна дьэжэнниибит Сир аһа. Айылҕа дьаргытын опсанын хөбүлүүгүт диye. Биһиэхэ бүгүн кэлин ылдьыттаабыктыгар биһиги махтанабыт. Өрүүтүн даҕаны бу курдук ыллыы туойа, айар аартык көтөсү даҕаны арылла турдун диэххэ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Онтон биһи кылгас угуйукка тохтубут, ол кэннэ көрсүөхпүт. В магазине «Элис» скидка 20% при покупке двух вещей – платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Адарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», пятый этаж. Кылгас угуйукка тохтоотубут, ол кэннэ биэрибитин инин диэки ыытабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу Саха театрын сыанатыгар саха дьоно-сэргэтэ таптаан ыллыыр ырыаларын ааптара, биллиилээх мелодист Валерий Ноев ырыаларынан Туймаада ансамбыл музыкальнай испиктээк көрдөрөр. Онтон бүгүн биһиги студиябытыгар бу кэнсиэрди үлэни быһа гыммакка биһиэхэ быыс-арыт булан кэллэ. Туймаада ансамбыл ырыаһыта, ол курдук Эдуард Баланов ыалдьыттыы кэллэ, кини кэргэнинэн Леналыын. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьиэ кэргэҥҥит туһунан маннык аһаҕастык кэпсэтиэххэйин, туох үгэстээххитий, хас оҕолооххутуй, хаһан билсиспиккитий? То биһи Дьиэ кэргэммит икки тыһыынча сэттэ сыллаахтан. Номно уон сэттэ сыл буолла. Бииргэ олорбуппут. Икки, икки оҕолоохпут, икки, иккиэн кыргыттар. Биһи курдук эбит. Икки тарҕа кыргыттар. Онуттан тын үгэспит игинте дьиэ кэргэҥҥэ үксүгэр баара буолла дии. Биһи холобур бу айылҕа дьарбытын эбэн наһаа өбүдүбүт дьиэ кэргэнинэн онно тугуттан тутулуга суох дьылыттан кэмиттэн. Биһи кыһын кыһын да сылдьа кыһыннара сылдьабыт аны олох кыра дьахтарыттан инник гынабыт. Инник гынан бу баара оҕолорбут эмиэ онно үөрэммиттэр. Онно биир хаами ол муһун ол сылдьыыбыт диэн үксүн аһаан ол аспыт ас астанаан хомунаан оҕолор наһаа эбидиллэр кыра дьахтарыттан уонна туох кэмигэр сылдьа сатаабаппыт холобур ба наһаа кумаардаах буолар дьаһайын да оҕолору кэһэппэт курдук диэн. Оннук хуох биримэ хартака оҕолор наһаа билэн сылдьаллар. Онно Хас саастаахтарый кыргыттар? Улахан кыыспыт номно уже онус кылаас. Аха. Карабыт он иккилээх. Иккиэн саҥа гимназия үөрэнэллэр. Саастарынан тэҥ оҕустар эбит. Үс сыл анар. Куоракка олороҕут. Куоракка тон чааһына дьиэ олоробут. Эмиэ тон оҕо таһыыта диэбит курдук. Түбүгүрүү. Түбүгүрүү, аһа. Ыал ийэтэ дьэ туох дьарыктаах буолаҕын? Мин буоллаҕына Кэскил уһуйааҥҥа сүрүн иитээччинэн үлэлии сылдьыбытым. Идэбинэн уйулҕа үөрэхтээхпин, психолог. Ол үлэлии сылдьаммыт арай икки өрөбүллээхпин, субуота уонна баскыһыанньа. Ону арай кэргэммин кытта олороммут суоттаан көрдүбүт. Суоттаатыбыт. Мин ыйга оҕолорбун Түөрт эрэ күн көрөр эбиппин холбоон, барыта холбоон. Түөрт эрэ ый, онтон сылга олох аҕыйах эмэ таххар буоллаа дии. Ол иһин уопсай сүбэннэн, быһаарыннан, кэргэммин кытта чэ үлэлээн бүтэр эбиккин диэн буолбута. Ол иһин билигин үлэлээбэккэбин, оттон кэргэммин кытта тэҥҥэ илии-атах кынат буоламмын үлэлээбитим. буолбута. Оҕолорбутун кытта оннук элбэхтик буолбат буоллахпытына, биһи хайдах бу иитиигэ дьайабытый диэн. Кини диэн толкуйдуур этэ. Киһини диэн толкуйдуур, холобур иккиэн үлэлиир буолла. Мин эмиэ сүүрэ барарым кытта артыыс дьон бэйэм билэҕит. Барарбыт кэлэрбит буолнай, хуоххун, ону таһынан сөйэбит эмиэ хуох. Онно биир выходнойдаах, онно кэлэн дьэ эмиэ бэйэтэ ханнанан наада буолла үлэтэ. Көрдүгүт да оҕо хуох эппит. Ону ту уопсай хүбэннэн хайатахпыт бу маннык гыныахха. Оҕолорбутун кытта хуох эппит, ол иһин итиигэ биһи дьайыахпытын наада оҕолорбутугар. Инньэ гынан бу кэргэним ол оннугар кини миэхэ көмөлөһөр, көмөлөһөр эмиэ буолла, бэйэбит дьарыкпыт эмиэ элбэх буолла дии. Ону барыта кэргэммин кытта бииргэ. Оннуттан этэллэр диһин биир киһи оҕотун оскуола эрэ кэмигэр төрөппүт үчүгэйдик көрөр дии. Ол эрэ бириэмэҕэ. Онтон оскуоланы бүтэрдэ, устудьуон буолла. Биһиэхэ биһи харахпыт далыгар көстүбэккэ холобура атын да сиргэ үөрэнэ барыан сөп буоллаҕа дии. То эти эттибит онтон хиэттерэммит кылгас ба бириэмэ оҕолорбутун кытта дьэрэйпит дии. Дүкэбитэ ол иһин оҕолорбутун кытта үгүс буолуохпутун наада уонна оҕолорбутугар бэйэбит иитии өттүнэн оттон аха бэйэбит эмиэ наһаа маннык күрүлэрдээхпит. Оҕолорбутун ылаккара дэхтэртэн эппиэтинэс диэҥҥэ үөрдэбит холобур. Уонна биир остуолга эбиһээт төрдүөн олоробут, эбэһээт олоруохтаахпыт. Онно ол тула кэпсэтэбит, араас туох буолбутун, ким туох событие буолбутун, уонна оскуолаттан кэлэхтэрин ахсыҥканы наһаа ыйыппаппыт. Мин наар этибин олоххо ахсыҥка суох диэн ааттыыбын. Холобур да турарбат. Ол кэриэтэ туох событие буолла эҥин диэн кэпсэттэххэ, оҕолор наһаа кэпсииллэр. Холобур, ким эрэ маннык гыммыт, ким эрэ оннук гыммыт, онто үөрүү-көтүү бөҕөтө буолар буолла дии. Оннуттан Туох эмоциялаахтарын эмоциялаахтарын Оннуттан хаамы главное эппиэтинэсть. Холобур, оҕо эмиэ бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн эппиэтинэс диэн тугуй диэн билиэхтээх дии саныыбыт. Ол иһин холобур оҕо тугу эрэ буруйу оҥордоҕуна дуу, тугу эрэ сыыһа-халты тутуннаҕына дуу, олох тутуна эппиэттиэхтээх диэн. Уонна хаама биир киһи бастыҥа диэн баар биһигини атыны ииттэхтэрэ дии, оҕо төрөппүтүттэн куттаммат буоларга үөрэниэхтээх. Оннук аһаҕас. Аһаҕас. Куттанар буолла кини барытын кистии дьэр оҕо буолар буолла. Оннук гына оннук үөрэппиппит, онтук туохтар уже көстөллөр. Бу билигин оҕолорбут туохтан барытыгар аһаҕастар. Туоҕун буолла да хараас тутатына кэпсии сылдьаллар. Оннуттан биһи төрөппүттэр быһыытынан оскуолаҕа даҕаны холобур араас быһылаан буолар буоллаттан оҕолор буолла диэбэт. Аны мин олох төрөппүт курдук дьэ дьиэмин ону көмүскэһэр игин диэн холобур да туох да буоллун. Холобур наар этэ бэйэҕэ баһаарыахтааххыт. Ол буолбут түгэни. Тока кэпсииллэр, ону биһи баа хүбэлээн биэрэбит. Биһиги хаал боппуруоһу баһаарарга Баһаараҕын оҕоҕо. Маннык бараҥҥын ол оҕоҥ кытта маннык кэпсээт, инник кэпсэт уонна хаһан даҕаны баара хайаама атаҕастаама диэн холобур да наар эһигини убаастыыбын, таптыыбыт, сөбүлүүбүт, өйдүүбүт диэн тыллары тутуҥ диэн ханнык баар оҕо отчаяние хоннур хардарыахтара диэн. Бэйэлэрэ быһаарсаллар. Үчүгэй баай сүбэлэр дии. Үчүгэй сүбэлэр. Чэ, оттон Эдуард социальнай ситимҥэ каналлааххын, дьону ыҥыраҥҥын эмиэ маннык кэпсэтэҕин. Араас тиэмэҕэ. Араас тиэмэҕэ. Биһи курдук эмиэ коллегалар курдук эбит. Чэ, ол ол канал туһунан кыратык сырдатара баҕаласта. Туох ханааттан дьэти? Куйаар ситимигэр та маннык буолбута. Бу миннээр үдү кэргэммэр этэбин. Миэхэ туох эрэ төбөр мас киирдэ даҕаны кини тутатына өйүүр. Эп кэргэним олох поддержка туохха наадан игин дьэ буолбута мин санаабытым бу кирдик тулалыыр эйгэбитигэр наһаа элбэх талааннаах дьоннор бааллар. Бу эмиэ хардадаҕыт дии. Наһаа элбэх дьоннор бааллар эбит. Ону ыламмыт элбэх дьоҥҥо кинилэр баһанааларын арыйаммыт тиэртэхпитинэ наһаа элбэх дьоҥҥо көмө буолуохпутун сөп эбит диэн өйдөбүл кэллэҕэ дии. Онно оҥоробут да диэн буолла. Мэн аннык оҥоробун уонна бэйэм тугу да билбэппин. Мин баа хурналыыс буолбатахпын, туох буолбатахпын буоллана. Хайдах гыныахтаахпытын да билбэппин. Ба төбөбөр эрэ бар. Маннык буолуохтаах быһалаах дьоно дьэ куйаар ситиминэн ол камера көрдөннүм, туох эрэ көрдөнүм, бэйэм монтажтыырга үөрэнним, дьэ туох бөҕөтө буоллум Баҕа күүһүнэн. Былаан бөҕөтө, баҕа күүһүнэн. Оннук оҥоруом, маннык оҥоруом. Антон наһаа ыарахаттары көрүстүм ба. Оны барыта хыана эбит ол камераларын үөдэн хыана эбит туох эбит. Антон Туймааданан биир концертка арай ыллыы турабыт аны. Үс камера ылан турдулар иннибэр. Тобу көрдүктэ. Онно биир уол сүүрэ кэлиэр эрэ. Туора концеры уһуллулар. Оны көрөн турдум онно. Оттон бу маннык буолуохтаах быһалаах дии диэн Ол устар уолга кэлэмин аттытыгар сылдьабын. Киһим ыйдар. Көрөҕүн истэҕин. Көрөбүн истэбин тугу гынарын диэн аттын. Ол ол атын билан ду? Билэбин хата эппин наһаа бэйэтэ толлор. Аны эттим эн бу маннык устар эбиккин мин маннык идея баҕа санаалаахпын диэн интервью курдук устарлыахпын баҕарабын оҥоруохха сөп дии киһин кырта курдаата гынар икпин эрээрибин оҥоруохха диир баллаа дии боруобалыахха дии ол онтон хаҕаламмыта онтон те бастакы биэриибитин ба геройдар талааһын бэҕэ эмиэ ыарах уустуктар бааллар буолла дии буллубут уонна основной сыалбыт орукпут диэн мин ба дьон тоҕо ситиһэрий диэн Дьон тоҕо ситиһэ Тоҕо дьон тугу оҥоро Ситиһии хайдах кэлэрин ситиһии хайдах кэлэрин баары кэпсииллэрин истэннэр истэр ыччаттарбыт быһаҥа үүнэн иһэр ыччаттар ону истэннэр бэйэлэрэ эмиэ ситиһиигэ тиийдэхтэринэ ол наһаа үчүгэй буолуо диэн. Основной ыала. Биһи эмиэ көрөөччүбүт. Биһи көрөөччүбүт олус үчүгэй. Кырдьык киһи биэриттэн элбэҕи бээтигэр иҥэринэр. Ол уолу кытта үлэлэһэҕин оччоҕуна, эбэтэр дьиэ кэргэнинэн. Аха, аны, аны мин хоҕотоҕор үлэлээппин. Бу кэргэним барытыгар ити сирдэрбитин булааһына, геройдарбытын кытта кэпсэтээһинэ, монтаж үлэтигэр тиийэ туох үлэтигэр бу кэргэним олох. Титир оҥорооһунна. Иккиэн оҥорор, иккиэн, наар иккиэн. Биир хүрбэтүө чаас бииргэ сылдьабыт. Аха. Хороба соһуйабыт даҕаны. Киһи үөрэнэн хаалар эбит. Ааспыкка түөрт күн гастролга быраһыдьыбыттарыгар бэйэ-бэйэбитин сүтэрсэн. Иккиэн спортан эмэ дьарыктанаҕыт. Арба. Ол сыны эмэ сырдан эрэ. Эти бастаан мин отут хэттэбэр игинде алты халанты уже ырааттаха ди. Тын туох курду ба үлэлиибин үлэлиибин чатугар иһитистиҥ аны ба үчүгэйдик аһыыбыт сиибит гастролга сылдьа дьоннор дикарты иһин уойдум хайааты ханаабак кыама курдук буолду аны туора гыныахпын наада аны улахан кыыспын буолла хайыым ба гимнастиканан дьарыктана илдьэ биэрэбин кинини спортзалга уонна олоробун Аны хаата тахан хааман көрүөххэ диэн буолла. Аны ити дохсунтан тахаммын хааман көрдүм баста. 500 чеки метрден хааман бар барыта иһин билиннэ атаҕым Булла километри кирен аа пахай дало. Маннык буолла хараммат эбитчен диэбит келлэҕэ ди. Дьэ онтон ол кыралаан хааман бардым, сүүрэн бардым. Ына маннык диэн өйдөбүл кэллэ. Билин тохтоотохпуна атаҕым барыта ыалдьыбыта. Аны сүүрдүм ба киһи сүүрдэ муннаахтык сүүрэр батта. Километры нэһиилэ сүүрдүм, хасыныа кэллим, өстө күн аайы сүүрэр буоллум дьэ. Аны бу атахтарым, иҥиирдэрим тоҕото бардылар дьэ. Маас ыллым, аны кэргэним этэр тугу эрэйдэнэ эрэйдэнэ хору көрө көрө үрдүүт эрэ дии. Аны хоттум мин тохтоотум даҕаны бүттэ. Хаан даҕаны эннэ киириэм уҥа диибин. Онтон чэ хардары гынаммын сүүрүүктэр игин дохсуҥа көрөллөр миигин. Мына биир киһи үчүгэйдик эттэ, эн бу атаҕыҥ ыалдьыбат да диэтэ, ыалдьар диибин. Кроссовканы уларыт диэтэ. Атаҕын таҥаһын. Мин баар простой кеданнан диэбит курдук дьэ бетоҥҥа тахтан ыстан да ыстан ыстан да ыстан онно кроссовка уларыттым олох аһаалла. Онно бу күн бүгүҥҥэ алта сыл буолла үрбүппүт ээ. Ырааппыт. Полумарафон үрбүппүт. Онтон кэргэним эми хараазы дьартынан киирэн барда. Киирэн барда. Мен үрбэт этим бастаан. Антон пандемия кэмигэр били барта сабыллан хаалбыта. Эдуард таххан сүүрэр, ону мин туун олорохпуну дьээ хаалан хаалыам да. Ол иһин тахсаммын эми сүүрэн көрдүм. 500 метрини бардым, хүрэҕим олох таххаста. Онтон үөрэнэн үөрэнэн билин эмиэ полумарафон. Кыргыттаргыт Кыттыһаллар тэһиэхэ. Улахан кыспыт кини спортсменка буолла. Гимнастка. Кини наоборот үчүгэй инникке баары олох туох баҕата буолла. Кыайыы күнүгэр онно биир эмиэ туохтаахпыт, үгэстээхпит. Дьиэбититтэн тахсаммыт. Кыайыы площадыгар. Парк Победы диэн бар дии. Парк Победы диэн. Онуоха да сүүрэн. Советская ханныгар уулуссаҕа бар. Парк. Онуоха ла сүүрэн кэлэбит. Дьиэ кэргэнинэ. Кыргыттарбыт эмиэ. Төптөрү сүүрэн барабыт. Төрдүн. Туймаада Ансаамбылга хаһан кэлбиккиний? Ону кэпсээ эрэ. Мин 2003 сыллаахха эстрадаҕа бастаан киирбитим. Мин эстрада театр. Арба ырыа туохтаах театры бардын ырыттым диэн. Театр эстрада киирбитим. Те хаддара олох араастык бардаҕа дии. Онно киирбитим. Бэйэҥ көрдөнүү. Аха, бэйэҥ көрдөнүү буолла. Онтон театр эстрада 2004 сыллаахха Гаврил Николаев баар барар ийин кэмигэр дьон көрдөннөхтөрө дии. Только мин тенор буолтахпын, баритонум буолла. Онон миэтэ хаддар аваннык дьылҕаннан сыыһа-халты туттаммын мин киирэн хаалабын. 2004 сыллаахха. Уонна ол 2004 сыллаахха киирэбин. Киирэн бараммын хыл курдук үллээппин кытта эттилэр. Эдуард, эн проф не годен эбиккин. Наһаа тугун улахан хоох, ыллыыр иҥин улахан туга хоох. Онон эниин кытта арахсыахпытын наада курдук буолла диэбит. Оччолорго Баһылай Баһылайста? Ой, эстрадаҕа инник этэ буоллаа дии. Онтон мин Туймаада киирэрбин этэбин ити. Кидин түтүө тыллаах Туймаадаҕа талҕас киирэ аллаҕым дии. Аны эн иннигэр Серафим Ксенофонтов диэн кэлбитэ дии билэрим дии. Ол уолу дигэн ылбытым только киһим кэлэ илик. Хаддар гыныахпыт дьабынык. Киирэ халтыттарым Серафимни иккиэн бииргэ киирбиппит. Онтон те бу Туймаада биэс буолаабыт. Онно кэлбиккитэ кимнээх бааллар те? Мин кэлэрбэр Александр Ушницкай, Андрей, Андрей Тарабукин, Илья Николаев бииргэ кинилэр үлэлии дьыллар этэ. Онно аан бастаан кинилэр истэн баран, олох хоппутум аҕай. Ханта маннык ыллыахха үһү диэн. Просто хоппутум. Онно мин кырдьык тиийбэппин буоллаа дии. Чэ, Эдуард, бу баччака, бачча ыҥыран бараммын оттон бу ылбаҕай ырыаҕын хатанар. истиэхпитин наада диэммит биһиги Эйтэн ырыа көрдөһөбүт. Ырыа көрдөһөбүт. Олдьастыбыт. Уонна оттон бука баһаалыста сыана тахсахха. Сарсыарда саһарҕа сандарда, Энимҥэр сыламнанаары, Сиккиэртэн долгуна бытарда, Эн ону суоххар саары, Дьэдьэн отон тэдиргэйин, Дьүрүбүнэй көрөгөйүн, Төйөр сарыал дьэрэлигэ, Чэмэликэйим, чэмэлигим, Чэмэлинэм миэнэ. Алааска күөх сирэм дыргыйда, Эйигин ырыалаах киирдин диэн, Алача ынахпыт ыанньыйда, Эн нарын тарбаҕын үөтүҥ диэн, Дьэдьэн отон тэдиргэйим, Дьирибинэй күөрэгэйим, Тэйэр сарыал дьэрэлигэ, Чэмэликэйим, чэмэлигим, чэмэлинэм миэнэ. Кулуупка музыка ньиргийэр, эйигин угуйа ыҥырар, ким эрэ сүрэҕэ нүөлүйэр, кэтэрэн аймана, дьэдьэн отон тэтэргэйим, дьүрүбүнэй күөрэгэйим, Тэйэр сарыал дьэрэлигэ, Чэмэликэйим, чэмэлигим, чэмэлинэм миэнэ. Дьэдьэн отон тэтэргэйим, дьирибинэй күөрэгэйим, Тэйэр сарыал дьэрэлигэ, Чэмэликэйим, чэмэлигим, чэмэлинэм миэнэ. Чэмэлинэм миэнэ. Браво! Олус үчүгэй. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Эдуард Баланов ылбаҕай ырыатын истэн аастыбыт. Дьэ, Лена, оттон эн ырыа эйгэтигэр баҕар сыстаҕас буолуоҥ эмиэ. Ырыаллыыгын да. Ырыа оҕо сылдьантан ырыаҕа ыллыыр этим. Ырыаһыт олоҕо эйгэтэ диэн билэбин. Аҕам эмиэ ыллыыр этэ. Билигин ыллаабаппын. Атын пандемия кэмэр ыллыы дьуутум дии. Иккиэн? Иккиэн дьиэбитигэр олороммут социальнай ситимҥэ гитаранан эмиэ доҕуһуоллаан ыллаан кыра кыыспытын кытта эмиэ ыллыы дьууппут. Олус үчүгэй. Кинилэр ыллыыр аһа. Онон мен бу кэргэн курдук эмиэ эппэппин буолбатах холобур бэйэҕин эмиэ хайааҥҥын ыллыаххын баҕарар буоллаххына диэн буоллаҕа да эмиэ ыллаа диибин. Студенныы сылдьаммын эмиэ Алексей Калининскай тэрийбит ансаамбылыгартан ыллаан, ол ансаамбылга ыллааммын Москваҕа тиийэ сылдьыбытым, мин студенныы сылдьаммын. Онтон ырыаттан олох тэйиччи буолбатахпын, эрээр оттон. Ыллыан Ыллыан сөп диэн. Сөп. Оттон социальнай ситимҥэ көрдөххүнэ, Эдуард дьиэҕэр наһаа элбэхтэ аасастар. Дьэр ол туһунан. Аа, тукайбыт. Уопсайынан биһиттэн ас астынарбытын сөбүлүүбүт буоллаҕа дии. Дьиэҕэ ас астынарбытын ол этибит айылҕа да хартахпытына наар астан хаҕалынар да диэбитигэр уонна ханыыба хас биирдии киһи туга буолуо дии саныыбын ба күн аайы туга аһыыбыт диэн вопрос кэлэр дии. Аны биир маннык дьиэ кэммитэ туохтаахпыт үгэс курдук. Дьи тугу аһыыбыт диэн биһи дьиэ кэргэн холобут түөппүт дии. Ону Онньуулаахпыт массыына айаннаан иһэн киэһэ Дьиэлээн иһэн. дьиэлээн иһэммит бүтүрдүөн олоробут чи массыына иһигэр онно кыргыттарта эн тугу иһиэххин баҕараҕын биир киһим этэ мин бүгүн пицца иһиэхпин баҕарабын дии биир кыыс мин борщ наһаа билэр борщ иһиэхпин баҕарабын дии кэргэним эмиэ бэйэтэ аһылыгын этэр мин холобур эт миин иһиэхпин баҕарабын онно ол этэн бараммыт морскойдаһабыт аны кимиэнэ түбэспит кыраттан ол ону эрэ хаҥатыа барар Туһаныахпытын сөп эбит. Биһими төрдүбүт. Мөккүһээбит аҕай. Бүгүн тугу сиирбитин эмиэ марта киһэ биһи ону быһаарсыа. Сээпчэрэ доҕоттор, биһиэхэттэн бу кэлэн наһаа чуйда кэсээбиккитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Онон бу ыҥырыыбытын ыҥылынаҥҥыт кэлбиккитигэр махтанабыт. Уонна сахабыт дьоноттон элбэҕи үгүһү билэ олоргут буолуо диэн эрэниэххэйин. Онно Балановтарга биһиги махтанабыт өссө төгүл, онтон биһиги угуйукка барабыт. Көрсүөхпүт доҕоттор. магазине «Элис» скидка 20% при покупке двух вещей – платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Адарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», пятый этаж. Бүгүн биһиэхэ Айына Тупсунова уонна Аты иһигэ кыралар жигин. Аңаттан бары хара. Бастыгыны көрөр. Аха. Бүгүн биһиги студиябытыгар хирурдар Айына Тупсунова уонна Аял Светин ыалдьыты кэллэр. Көрсүөхайын! Үтүө күнүнэн. Айына Валерьевна манан мин тугумара ыалдьан эрэр. Тү-тү-тү диэ. Чэ, туох умнаахыты кэпсээн, кэлбиккитигэр наһаа үөрдүбүт. Биһэмиэ ыҥырбыккытыгар үөрдүбүт. Оннуттан түгүннэн туһанан туох баар күн күбэ ийэлэри бу ааспыт бырааһынньыкытынан итиитик истинник эҕэрдэлиэм этэ. Онон дьоммор, ийэбэр, бурнукка дьоммор эҕэрдэбин тиэрдиэм этэ. Ева уонна Иван Шамаевтар ытыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин эрэ наһаа үчүгэй сериалы биһиэми көрөбүт, олох хас биирдии түгэннэрин үөрэ көрөбүт. Уонна бу хайдах киинэгэ кэлбиккитий кэпсээн эрэ баһаалыста. Мен бастаан. А мен боллаҕына аан бастакытын эмиэ НВК канал иһинэн баар Суорумньу диэн туох проект була сылдьыбыта били Дом 2 курдук туохтаах атаһа посыллаах ол гынан барта сценарий этэ. Ол онно 2011 сыллаахха студент дьоммун уһуллубутум. Ол кэнниттэн улахан атырыктаах этим. Онтон 2018 сыллаахха Күлүк хомус диэн кинигэ уһуллубутум. Ужас. Чэ ол кэнниттэн ситимнэнэн баран испитэ. Ото бу дьон эһигини бу хирурдар диэн сериалга көрөр, уонна эһигини ыаллар диэннэр үгүстэрэ баҕар билбэтэ буолуо. Эһиги киинэҕэ дьаҥын билсибиккит. Биһи буллаана киинэҕэ только бу киинэ буолбатах биллэн турар дии. Аха, киинэ билсибиппит. Дьара Иван, туох омнаахыны хайда билсибиккитий Дьара Еваны кытта Ата мин ырыатын билэр. туох Киинэ үлэлиир буоламмын киинэ көрүстэҕим дии. Бастаан киинэ Давыдов Диманы кытта үлэлээн хаалаабытым. Наар былааны проектортан проекторга сылдьан үлэлиибин ба. Онно былааны биир проекка былааны Ева диэбиттэрэ. Хайаабытым. Кыбыстыы билэҕин буоллаа дии. Ата көрөн билэр. Туох это кэбдиэр билсэн кэпсэтэн. Харах харахха хайҕас. Киинэҕэ үлэлэспитим дигин дии. Эн артыыс быһыытынан дуу, эбэтэр үлэһит быһыытынан дуу? Бастаан үлэһит быһыытынан. Наардыгар эпизодтарга оннук киирин ылааччыбын. Тустаҕал иһин диэбит курдук диэбит курда. Ата иһин диэбит курдук. Туса. Ыалар даралары биһи оннук киинэ устагалли. Иһин курдук. Курдук. Хирурда сериалга уһуллугу туһунан кырдык сырдатын эрэ. Бу кимнээх айааллаах дьэ Айыына Тупсунова. Бииргэ буолаллар дуу, буолбаттар дуу диэн. Сериалбы бүтэрэ чугаһаата быһалаах. Аха, биир неделя хаалла дии. Олороллор. Хаһан уһуллубутай дьэ бу сериал хаһааҥҥыттан? Бу сериал наһаа уһуннук уһулунна. Чиэһинэ эттэххэ, тоҕо диэтэххэ, били медцентрга устууппут неотложка скорайынан дьон бөҕө киирэ турар, ону чаа-чаанан кэтэһэн манна олорооччубут. Отоннук бөҕө буллаҕа дии. Биһиэхэ бириэмэ биэрэллэринэн бары күүтэн, ким даҕаны били нуччалаттах возникайдаабакка дии, барытын өйдөөн, үчүгэйдик уһуллууппут, но барытын тиһэҕэр тиэрдибиппит. Оннук дьиэни уоту хааллараан дии. Отон оннук курдук. Ото дьэ иккиэн бу кэргэннии дьоннор биир киинэҕэ тэҥҥэ оонньууллара дьэ эһиэхэ бу бастакы опыт. Үһүс. Үһүс. Үс киинэ уһулуннубут бииргэ. Бииргэ. Аха. Ханныктарый? Аан бастакы буллаҕына, мен ахан чирейней скорой помощь буолбуппут. Үлэһиттэр скорой помощь үлэһиттэр. Кылгастык сериал быһа тардыытыттан көрүөххэйин, оннуттан сэҥээрин. Айына Тупсунова уонна Аял Светин дэрэ көрүөххэйин. Тутайын. Айна. Кини көбүттэн ол тахсыбыт буолун. Үлүгэр кэлэбин туора курдук кэтэһэбин. Хараҕым эйин көрдүүр. Кулгааҕым эн саҥаҕын истин баҕар. Айна. Аял Петрович, мин барыам сөп. Бэйэҕитин туораттан көрөр хайдах эбитий? Интэриэһинэй аһаа. Били киһи наар бэйэтин минустарын көрдүнэр дии. Ээ, маннык гынарым сыыһа эбит, аныгы сканер бар маннык гына оһохпун наада эбит диye курдук. Дьоннук көрөҕүн, анализтанан көрөҕүн бэйэҕин. Дьиэтигэр манна Дьиэҕитигэр дьэ репетициялэммиккит эти сыананы биһи көрөн аастыбыт диye. Олус долгутуулаах киһиэхэ итэҕэтиилээх сыананы. Күн айан кыйып буолар Это А так репетициялааччыбыт оҕо маннык текстпытын билэмнэнээччибит, бэйэ-бэйэбитигэр аахсан көмөлөһөбүт биллэн турар. А маннык ыһынан ыһынаннан оо, ону биирдэ да буолбатаҕа. Кара-каралаан эпизодтары да. Тылбытын. тиийэн баран иччоҕуна, онно тутатына. Тутатына. Уһулаҕыт. Бетон өрүтүн бииргэ сылдьаҕыт эбит чоҕуна. Үлэҕэ, дьиэҕэ. Үлэҕэ, дьиэҕэ, дьэ. Түрбөтүөччү. Дьэ бэйэ-бэйэттэн хылайыы ин курдук кэлэр да. Айдах ынньанаҕатый. Онно кэлэлик. Табаҕар холбоспуппут диэн ырааппатах буолла дии. Икки сыл бииргэбит. Ол иһин буолуоду инэлэбин. Ну, надеюсь, не так. Хайыр небит. Нар маннык буолуо диэн тэринэбин. Еван күлүгүн, ыллыгын, хайда быс булангын бу маннык сериалга уһуллууккутуй? Ати буллаана мин ровно февральга миэхэ предложениелаах тахсыбыттара. Ол кэмҥэ мин основной үлэбиттэн барбыт кэмим этэ. Үөрүүнэн сөбүлэспитим. Бириэмэ бөҕө таҕыстаҕа дии. Оны ханаах ону оҕоллор баттакына үчүгэй баайтык маннык сөбүлэһэн кэспитим. Иван оттон дьэ туох дьарыктаах буолаҕын билиһиннэр эрэ бэйэҥ. Эм постоянно үлэм ох диэххэ. Туох билим пока дьиэ туттаммыт дьиэ оҥосто сылдьабыт. Ону таһынан онтон дьоммут дьиэлэрэ бар бар ону оҥоро сылдьабыт. Лимон онно Оча билигин кылгас кэмҥэ туох мас ууһа булһартаҕын То онну курдук. Мас тимир. Сөп сөп. Киинэҕэ ыҥыраннар киинэ үллүүбүн. Киинэҕэ тугунан үллигин эттем билин. Киинэ эйгэтигэр иин холобур. Аттын опергруппа. Опергруппа. Вот. От күөс. Суоппар иин буолар. Барыта бар дии. Художниктаан иин. Наһаа үчүгэй Бу аска чума диэн кине тахсыбыта, ону уллаана туох сына тахсабыт булла дии, ону уллаан ыыталлар. Кимин үллээбикин дии. Мен ону хойдооппун. Кимин бу кина кимин үллээбиппиний диэн. Ону титрга көрбүтүм, ону туох этим, арба реквизитор. Оказывается, реквизитор эбиккин да? Оттон айар куттаах дьон дьэ дууһалара чараас буолар диэн этэллэр дии. Эһиэхэ оннук баар да дии. Оҕо эрдэхпиттэн оннук миэхэ. Хайдаҕый дьэ? Ону хайдах аһарынаҕыный? Аты бу творчественно, миэхэ творчество наһаа көмөлөһөр. Ханнык эрэ хаҥа проекка киирдэхпинэ, хайаатахпын ырыаннан да таһаарыахпын сөп дии. Те турдук хомуллубут стресспин творчествонан таһаара сатыыбын. Туох да куһааннан булбакка. Киһи доруобуйата Күлээн да? Аа, оннук курдук. Онутун оннук кэмҥэ эйиэхэ кэргэниҥ күүс-көмө буолара буолуо. Биллэн турар. Элбэх проекттаргыттан бу кыттабыт диэн эттигит, хастаҕаны сериалга уһулуннубут диэтигит. Өссө дьэ ханнык өссө атын проекттарга кыттыбыккытый? Ити туһунан эмиэ биһи көрөөччүлэрбитигэр сырдатыаххытын сөп. Аа, тубу чайна туох туһунан? Туох иллэрэ буллааны күһүн эми баччаларга туох устууппут устууттара биһини линия диэн туох короткий метр онно буоллаана скорай үлэһиттэр буолбут Эмиэ быраас үлэһитэ. Халааттаах хаанньаллар. Оо, били халлаан күөх. Сүүрүү көтүү. Выездной. Выездной скорайдар. Онтон бу күһүн буоллаҕына интэриэһинэй проекками оһолоннубут. Мындык хоррор, триллер, иҥинчэ тохтаах. Нуччалыы тылынан эйил тахсахтаах. Долгуйа кэтэһэбит. Эми бииргэ уһулуннубут. Эми бииргэ. Это долгуйа күтэ буолла Күөх экраҥҥа тахсарын. Ди. Оттон үлэ быыһыгар эһиги дьиэ кэргэн дьэ хайдах сынньанаргытын сөбүлүүгүтүй? Биир киһи таһынньаннаҕына айар үлэтэ табыллар диэн этэллэр. Киинэ көрөбүт. Киинэ көрөбүт. Үлэлиибит. Үлэн үлэ между прочим киһи маннык үлэлээнэ хайыра. Холо творчествоннан хайыгын диэн арал дьиэҕин дьиэҕэр кэлэн үлэлиигин онтука ол кэмҥэ эн атын ханнык эрэ тугуҥ чэ физически үлэлиигин морально ханньанаҕын диэбит курдук чэ ол курдук бэйэтин холбуйсан иһэр сынньалаҥ. Аны тон иккиэн ырыалыыгыт. А, оттон Биир ырылахпыт. Ити былырыын ыллаа проекка Мария Сергеевна махтаныам этэ мантан олорон бэйэтин да ыҥыран дьэ биһиэхэ маннык туох болор Холонон көрүҥ диэн. Да, наһаа үчүгэй, наһаа үөрэбит. Бу ырыа оҥоһуллан хаалла. Кэргэним бастакытын холобура хаһан да ыллаабатах киһи ыллаан көрдө диэбит курдук дьэ ол иһин наһаа үчүгэй. Ол иһин ырыаланан хаалбыппыт аһаа. Иван эрдэ ыллыһыдьытын да? Бастыы холоннун да. Бастыы холоннун. Оҕо дьэ дин лаачын оҕо. Оттон этэр дьин рэп ине курдук. А, чэ ева латта. Атын Мария Сергеевна латта дьэ. Кини эппитэ кэргэҥҥэ. Аты бастаан хадара акаастаны ин курдук баара да Иванга. А, бар булла. Да. Оны хайдах соҕ оҥордубут дьэрэ. Ева да. Тон ханаатаам ди. Сахабыт сирин бу олохтоохторугар элбэх буолуохтара дии маннык ыаллар эмиэ. Онуттан арыйар хайдах туох кистэлэҥ баар эбитий Ева? Оны арыйара. Маннык туох партнер бунар. Иван иннин хайдах ыллын дьэ? Аа. Аннараата күөх экраннан дьэ Петялар, Васялар, ынырык элбэхтэр баалы Колялар деген. Олор олор дьэ бынык сына тахсан, аа, сына тахсан ыллыыллар. Талааннаахтар ыллыахтарын баҕараллар, олар эн ото били толлор, саатар диэн ханна барыа дии. Туох кистэлэҥэ баар иннэ? Механабар истиҥ таптал. Истиҥ таптал. Киһи киһини дьиннээхтик ис сүрэҕиттэн таптыыр буоллаҕына. Баанньа таптыыр буолан сыанаата аҕыста да? Эбилэр. Оннук ээ. Бэйэ-бэйэҕэ оннук буолар аха. Эбит диэн. Оннук эбит да? Туох да чүөсэ туох да диэтин иһин биэр киһиттэн аһа да уһуохту диэн буолла. Ону буолла. Или нет? Мин туум уонна хаһан диэн. Оннук ээ. Уонна хаһан буойуохпун кытта ыллыахпын диэн. Онон көх экранын көрөөччүлэр эһиги Уонна хаһан көрүөххүтүй? Онон бүгүн биһиэхэ биһиэхэ ырыаларын илдьэ кэллилэр. Онон дьэ эһиги ыллыргытын биһиги көрдөһөбүт. Баһаалыста. Көрүөххэйин истиэм. Эн бар буолаҥҥын көмүһүм, эргиччи мастар күп-күөхтэр. Онноҕор хатыылаах дөлүһүн, сибэккилэрэ тэтэркэйдэ. Эйигин мин маҥнай урабын, күһүҥҥү тэйискэ эбэр, тымныы тыал эмискэ урайбыт, түгэнин өйдүүр инигин. Эйигин мин маҥнай урабын. Оттон бу ырыаны кырдьык элбэх киһи толорор, онтон бу дьиэ кэргэнинэн икки киһи толорор эмиэ олус атыннык уратытык иһиллэр эбит. Наһаа үчүгэй, молодецтар. Ева наһаа сүрдүн күлүүгүн, ону сотору Иван үҥкүүлүүрүн эмиэ көрөбүт буолуо. Ата истиҥ таптал баар буоллаҕына, баҕар биһиги Иван үҥкүүлүүрүн көрүөхпүт. Аҕыйах тылынан да. Сөп. Дьиэҕитигэр кириэхэйин. Наһаа үчүгэйдик асыын астыыргыт буолуо. Ким астыырый ордук? Марын Эдуардтаах, тан ыйыппыппытыгар Эдуардтаах бээлэрэ астылаллар эбит. Уонна ким ыйыллыбыт киһи, тарбахтаан кыйбыт киһи ол аһын астыллар эбит. Эһиэхэ хайдаайыннук? Наһаа үчүгэй эбит Биһиэхэ буоллаҕына мин төрөппүттэрбэр мен махтаныахпын баҕарабын хэп түгэнинэн түбэһэн тойтаха биһин дин элбэхтик үлэлиибит хамсыыбыт хэп ол би опоробут билин төрөппүттэрбит буолар ол иһин кэлэн успейдаан холобура ужин астаабатахпытына би уон чааска кэлиэхпитин киэһэ хэп уон биир чааска кэлиэхпитин хэп бэлэм кэлэҕит наан тыка бырыллар барахтар Тоннаар булбатах, но химпиринник инник гынан бырыллар. Ол иһин махтаныам этэ. Ким төрөппүттэрэй? Төрөппүттэр. Эн төрөппүттэрин чугас олороллор. Аа, биир тиэргэҥҥэ олоробут. Ээ, ону олох көрө-истэ аттыгытыгар бааллар эбит кырдьык. Ол иһин оннук буолар, ото дьиэбитигэр когда как была дьэми. Хороҕор кэргэним, хороҕор мин. Кини дьиэһигэр астыыр, мин таһырдьа астыыбын. Казан иҥин былааны чекинини. Фирменный блюдаан кэпсээчэ. Мин былаана бэйэм тугу тугу ордоробун, мучной оҥоробун. Мучной. Мурдук аһата. Мурдук аһа. Маннык илипиигынан оҥорон дии YouTube холбааһын кэһэ Сибидэтибин Социальный сетим холбааһын кэһэниим бараммын. Чэ, көрө-көрөбүн, бириэмэбинэн билбэккэ хаалабын. Онон наһаа үчүгдүк чэ илииннэн оҥорон астына ордоробун. Оттон ону дьэ Иван Иргин хөбүлүүгүн. Себилэм болотто көстүбэт туу. Аһаабатахпына табыл. Саамай хөбүлүүр аһылыгын тугуй? Уу элбэх буолла дьэ. Дьэ бастатан туран үүттээх чэй, ону буоллаана плов, исмиинэ, онно буоллаан пироженка. Чаю. Чаю. Дьоннук чай диирбитин сөбүлүүбүт. Айанныыргытын сөбүлүүгүт ту? Айылҕаҕа бараллар эбит, ыаллар бары. Оннук ыдьаҕыт да. Билэн Быйыл аммаҕа наһаа үчүгэй ханньанды. Амма баран кэллигит. Кэргэним амма. Ээ, амма. Дойдута. Билэн бөҕө бу айылҕаны. Амма хандыгатай? Бэйэтэ. Амма бэйэтэ. Амма хаамай көрө көстүүлээх эрэ ханна баар эбит. Ото амма бэтир. Бэйтигэр жиде. Ханнык эрэ дэриэбинэ. Өрүс устун устан бардын дааны уже. О, лади. Балык боҕото. Наһаа үчүгэйди. Хайдары буоларомун хөтүүлүөхпүн иһин баҕар. Ачаан мага эһиэхэ тиийэбитти. Эһиэхэ бии тиийдэхпитинэ. Уругут малааһына ханна аастай? Икки сыллааҕыта диэтити. Бэйэ туохха чочур мырааҥҥа олорбут. Чочур мырааҥҥа. Дьокуускай куоракка. Эмискэ. Эмискэ. Ол уһун былааннаабатахпыт. Онтон тэһин пиртон киһи олоҕор биирдэ свадьбалыыр мин наһаа маҕан платье кэтиэхпин интэ любой кыыс курдук баҕарбытым. Ол иһин чаннык баҕанаам эмиэ туолбута биир. Элбэх киһи да? Элбэх киһилээх туох айахты? То киһи элбэхтэ диэбэт, аҕыйахта диэбит. Орто. Орто. Бастаан аҕыйах тииһэ тааппыт ол кытта хим биир автоматически бен Тон били курдук. Бэҕэт билэҕит. Биир киһини ыҥырбатаха киске өргениэн эптиөкүн чоннук. Она сааскытын эмиэ нехайдара туох оҕусти. Ары кыратык орто сааскар устудьуон им буолбатах буоллахына оҕолор иккиэлэһэллэр була дии доҕотторгут иин аймахтаргыт да. Ото ти дьоннор этэллэр дии холобура дьиэ кэргэҥҥэ мин олох үөһэннэн да иһиддьабын, мин алларааннан миигин арый били архара үөһэ көтө сылдьарбын түһэр. Эһи дьиэ кэргэҥҥэ дьэ ким анныгый? Мин дайабын бу. Бын олоҕонно сылдьабын. Уйбаан аллараанан. Аллара халыйара элбэх кырдык тохтотон түһэрэҕини Үөһэ көтө сылдьар киһини. Хайдах приземли гынаан диэн буолда. Бэттэх кэлиини көрдөр. Оттон киһи наар оттон өрүүтүн билэтэргэ диэри үчүгэй эрэ буолбат, киһи кыыһырсар да кэмэ баар, санаа бииргэ кэлбэт да кэмэ баар буолар, онно дьэ эһиги манна хайдах буолаҕытый? Ким бастакыннан дьэ хардыы оҥороруй? Ким ким буруйдаах ол хардыы оҥорор диэн көрдүк да. Оттон мин холобура бу кэргэммэр убаастыырым диэн били эр Дьон үксүн үксүндэр үксүн булбатаҕар оннук дьон эрий дьоннор баар буоллар дии. Оох эр киһи чугаһыы уохтаах, кэргэ бу кэргэним бэйэтэ кэлэн кэпсэтээнэ кэпсэтиэм диэбит. Мин кэргэним оннук булбатах. Кини буруйдаах буллаана да туох да була. Хим бир били таптыыра ыналыыра көстөр ол иһин кэлэн кэпсэтэр. Оннук эбэтэр мин хим бир өр кыайын булбаппын, өр тымтыбаппын, кыһырбаппын тиийэн куонлу. Оннук онно бэбэбитин бырастыгына. Онон кыырса сылдьар дьон баар буоллаххытына тиийэҥҥит просто кууһан Чаа барыта тэҥҥэ буолуо диэ. Тэҥҥэ буолар эбит. Сөп, Ону то туох үгэстээххитий дьиэ кэргэнинэн холобура эһиги баҕар туох эмэтэ ураты үгэстээх буолуоххутун сөп. Туох үгэстээхпитий? Тын буллаач. Аты ди, мын эмискэ ыйыттаха киһи уу кыйын эппэт эбитти. Күн аайы дьиҥинэн туох эрэ традиция курдук оҥоһуллар элбэх буллаач. Оо, хобу. Маны ыгым бириэмэ тохто диэн. Бастыгы тылбыт кечани холбуурин диэх. Аа, ото онно курдуктара. Эрдэһиттэргит. Ассыр да дьэ. Отон били ыарахан буолбатах. Холобура, утуйаары гыннахпытына биһи 12 да диир утуйуохпутун сөп, ханньанаары гыннахпытына, эрдэ тураары гыннахпытына 6 да чааска туруохпутун сөп. Холобура, онно биһиги ыарырҕаппаппыт хаһан баҕарар түһүк курдук. Съемкаҕа маннык көрүдьүөс түгэннэр бааллар да. Онтон кырдык сэгэтэн кэпсээн эрэ. Биһиэхсэнэн олохпутугар наһаа элбэх көрүдьүөс түгэн буолар. Да. Ону бу Эрэ кэпсээҥ эрэ. былырыҥҥыттан ону тибэбит социальный ситимнэргэ блоктаахпыт. Ол онно били мындык жизненный диэн диэн учууталларга ол чахчы бэйэбитигэр олохпутугар буолла дии. Маны өйдөөн хаалабыт уонна били уһулан тахсыбыппыт дьон реакциятынан көрдөххө дьоҥҥо барытыгар оннук буолар эбит. Аха, интереснее дии. Туохтаахпыт. Ото ти киинэ уһуллуутугар холобура көрүдьүөс түгэннэр игин баар буолуохтарын сөп буолла дии. Уһун да бириэмэҕэ уһуллар буолла дии. Бу именно сериалга наачу команда эт. Наачу команда бары бэһэлэй баайлар, бары бэйбэбитин маннык шуткалаан диэххэ, ол шуткаларбытын өйдөһөн, чүө баайтык уһуллууппут. Отон эмиэ өйдүүгүн да биримит шутканы. Олох олох ыйыппыттар олох дьаалла дии Бурнушова бэйин күлдөрөн биэрээччи, били парадис юморист буолара биллэр, чол курдук аха. Настроение берер киһи Берер. Бэйбит даҕаны онно били подхватывайдаан шуткаҕа өссө шутка бэйэн дии курдук. Оттон маннык буолаһыта. То, конечно, параҕа булланар булан үчүгэй кэмнэр буолбатта булан кырдык ытырсан лаһаннахта булланы съемка баран истэхпитинэ ытырсан ылбыппыт Ону улаан кэлэн былаана чэ любовный сцена көрдөрөн диллэр ба. Уже лореал. Ол кытын дии курдук уже Тохто болбатаҕын курдук. А кини ханнык бу билин хаҥа биллим. Мне холоҕатын этэ холоура. Эйе хайдах этэй? Миэхэ мин инне үлэбэр наар тон эппиэтинэстээхтик сыһаннаабын. Хайдахтаҕына бу дьиэбит иһигэр булбутун үлэбэр тиийэн көрдөрбөппүн үлэм булла дии. Тиһим пир Оказывается, кэлиэхэ диэбит. Бу кэлэн биллим. Отон профессионал буллаан дьэ. Кини буллаана онно барыырыгар эйгэҕэ эгин холобура киинэйгэ тиэр киниэхэ хаҥа оҕус буоллаҕа дии. Аа, тонну курдук аа. Мэ наһану профессионал бин ханабаппын чэйин Сериал бу эйэхэҕэ дьэ саха сирин барыта сериалы көрөлөр була дии. Иван эн Эйигин улсаа билэр буоллар дуу, хайдах реакция бар дуу, знаменитость иин Э улсаа билбэппин тиким да маннык чугаһан хайыы илик. На буламы Еваны кытта дьон була, аны Еваны билэллэр. Мен буламы тора бараалабын диye. Оттон бу сериал кэнтэн элбэх киһи кэлэн билэр буолара буолла дии эйигин. Наар хирург курдук ханыахтара, мигин эмтээйиэхтэрэ, онтон иһиллиргин иин дьаа дьара. Онтон бу онно студияҕа маарын тиийэн кэлиппэр холуур аял олорор диэмин хайдара оннук бэйэм бастыҥ көрсө көрсүһээн була баанньы кытта. Онно хайдара сериалы бу көрө олорор курдук хайдара шеба туох тиийэн кэлбитэ ощущение. Итэҕэтиилээх баҕайы то кырдьа хайдара бырааска иин майгыныыр курдук тиибээтэ. Ону чи операция болор ону хайдах оҥорбуккутуй? Хайдах оҥороллор эбитий? Чэ кырдык Арыйан кэпсээн эрэ. Ата кэпсиэх хаһап буолуо дии. Истэлэҥ дуу? Быстарый. Биллэн турар дьиннээхтик биһи беспаппыт биллэн турар дии. Ол иһин булан эти Краска да? эти оператор, о режиссер күстээх үлэтэ, киндер профессионализмнара буолар. Хоть красканы, ото красканы туттуппут устарбытыр, но били крупный плаҥҥа маннык устууларгар дьиннээх операция, кыджик дьиннээх операциятын киирбиттэрэ, кыджик хирургтар илиилэрэ көстөр биһиэнэ булбатах. Оннук секреттаах. Ну, барта дьиннээх. Мин буллааны итини бартын хайыы дьаллар диэбинэ, оонньуу дьаллар диэн хайыыр этим. Онтон дьиннээх эбитчи. Дьиннээх. Пустой маннык остуол гонньуубут эти хороҕор. Онно дьол хайыахтаах. Оннук эбит. Биһиттэн хадара мин олох хааны ин көрөбө харахпын химе-химе көрөбүнэ олох. Ата дьиннээх хаана. Дьиннээх хаана дьолата. Дьиннээх хаана эбитин тукабыт. Биһи бэйэт бастаан эми көрө барып соһуйдахпыт дии. Кычык туох киллэрбиттэр батта Дьиннээх курдук ти. Ото сериалга ыҥырбыттарыгар олох тутатыны хөбүлэстигит туорый кыратык толкуйданан иин ыллыгыт ту. Бастаан. Бастаан буоллаҕына миэхэ хоруйбуттара, мин үөрүүнэн олох кэлэн кэпсэппитим. Онтон былаана бу айал роллор көрдүүһү дьалар этэ. Бэс киһи була иликтэр. Онтон ыйыппыттара эн кэргениҥ уһуллар дии диэн. Оруолунан көрөн баҕар батта диэбитим. Онон тутатына эрийдим кэргэммэр. Үөрдэ, хөбүлэстэ. Сразу хөбүлэстэ. Онно буоллаан үлэҕэ киирээрин медосмотр бара дьомма. Онно буоллаан Барбат эбиппит. Или-или буоллаат. Эчэ. Ол медосмотрын хаалла. Оттон Ева баҕар онно атын киһини кытта уһуллубута буоллар, хайдах ылыныаҥ эбитэ буолуой диэн да. Хайда эбит буоллар. Инниктир олох күнүһү тоҕоҕа. Үтүр. Евалын биһи эмиэ 2021 сыллаах этэ да, сыллаах этэ. Эмиэ биир сыанаҕа уһуллан турардаахпыт, мюзиклга уһуллан турардаахпыт. Дьоллоох ыал оруолун толорбуппут дии. Ол түгэн эмиэ ахтан санаана. Онно умсуура баар этэ, Ирена Федоровна баар этэ. Оны Саниталаах бааллар. Саниталаах бааллар этэ. Наһаа үчүгэй, онно эмиэ хайдара наһаа да үчүгэй кэмнэр ааспыттар эбит диэн оттон бэйэм эмиэ уһуллуохпун баҕарар эбиппин сериалга ыҥыраарын эрэ хата. Сөп. Бүгүн кэлэн ыалдьытаабыкытыгар эһиэхэ махтанабыт. Дьоттон сериал түмүгүн кэтэһэбит бука бары. Онуттан өссө даҕаны элбэх эһиэхэ оруоллары диэххэ. Дьиэ кэргэҥҥитигэр өйдөһүүнү-өйөһүүнү. Бүгүҥҥү биэриибит оттон манан түмүктэнэр. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит аныгыскы чэппиэргэ эмиэ бу кэмҥэ биһигини кытта бииргэ тэҥҥэ буолаарыҥ диэммит ыҥырабыт. НВК көрдөрөр иһинэр хампаанньата эһигини кытта өрүүтүн баар. Оннуттан бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ бука барыгытыгар чөл олоҕу баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри! В магазине «Элис» скидка 20% при покупке двух вещей – платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Адарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», пятый этаж.